Kram kestiona membru arte marsiál PSHT barak la hatene kanta inu nasionál Pátria Pátria iha graduasaun fulan Agostu tinan 2022. Prezidente Komisaun Reguladór Arte Marsiál KRAM, Otávio da Conceição, informa ba Timor Post iha nia knaar fatin edifísiu Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, segunda-feira, loron 5 fulan Dezembru tinan ne'e. Otávio da Conceição hateten, membru arte marsiál barak la hatene kanta inu nasionál Pátria Pátria. Tanba faktu balun hatudu, iha graduasaun PSHT, fulan Agostu tinan 2022, iha Jináziu Desportu Dili, ema rihun ba rihun, maibé kuaze lian la iha, signifika la hatene kanta inu nasionál. Seis barak la hatene kanta inu nasionál Pátria Pátria. Ne'e risku boot. Iha graduasaun PSHT nian iha tinan kotuk, iha tinan ida-ne'e fulan Agostu. Ema rihun ba rihun iha uma laran boot ida, kuaze ke lian la iha. Ne'e hatudu katak sira la hatene kanta inu nasionál Pátria Pátria. KRAM husu ba organizasaun arte marsiál, PSHT, KORKA no IKSPTL, buka treinadór hanorin kanta inu nasionál ba membru, atu hametin liután membru sira-nia nasionalizmu no patriotizmu. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.